Выполняешь? Да, я борюсь на праве. И, в принципе, ко мне относятся так же, как к другим бойцам. Выполняю ту же работу, что остальные. Satu lagi pejuang wanita pasukan NMDPR yang tangguh datang dari Batalion Somalia. Dalam sebuah rekaman pendek yang ramai beredar di media sosial Telegram pada Rabu 26 Oktober 2022, memperkenalkan seorang tentara wanita yang siap ikut membela Rusia. Bersama dengan dua rekan pejuang lainnya sambil berjalan menyusuri hutan, ia bercerita tentang apa yang disebutnya sebagai perjuangan. Salah satu rekannya menjelaskan bahwa tentara wanita yang satu ini sangat cerdas. Tidak ada yang bisa menebak aksi apa yang akan dia lakukan selama di medan pertempuran. Ketangguhan tentara wanita ini bukan main. Diketahui tentara wanita ini selalu bekerja di garis depan yang berbahaya selama perang. В Сомали другой нету? Командир ответил за тебя. Ну как, ребята, относятся? На равных все обязанности выполняешь? Да, я борюсь на праве. И, в принципе, ко мне относятся так же, как к другим бойцам. Выполняю ту же работу, что остальные. Вот такие новые кадры у сомалийцев. Как у тебя пополнение, братан, проходит? Это тоже видишь. Почти резерв наш тоже. Отбиризованный практически. Только сама. А так что? Учится. Быстро учится. Научится. Ну для тебя разницы нет, девушка или что? Я с 14 года служу с девушками, с женщинами, с мальчиками, с парнями, с мужчинами, с девушками. Поэтому с собаками даже служу. Это не разница. Rusia melaporkan secara total 326 pesawat Ukraina, 162 helikopter, 2.339 kendaraan udara tak berawak, 383 sistem rudal anti pesawat dieliminir sejak awal operasi khusus. Sementara itu dari kubu Kiev, Kementerian Pertahanan Ukraina melaporkan 480 tentara Rusia dieliminir dalam 24 jam terakhir. Total 68.420 prajurit Federasi Rusia meninggal sejak awal konflik hingga hari ke-244. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.